E merda, io volevo chiesto di dire blu, eh Mi abita pure vicino il paccone Il paccone, lo faccio per voi Eh, lo faccio per voi, 5 euro, se t'abita vicino il paccone Secondo me, lui dalla fine si smette a sfigare No, ma c'è Blur che balla fuori dal balcone tutto nudo, mutato Ma non è giusto che lui sta a far il fisico, allora lo deve far vedere Non è giusto, perché porco du... Oh, porco due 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 Mo ti metti pure tu sul balcone a far far il fisico No, mi sa che se sta a far vedere... Cazzo sta a far... Cristo, oddio, che sono lui sta a far il fisico Dì, guarda che spalle, te Guarda, guarda tutto... Guarda qua, guarda che scioglie fossette Guarda Porco due, porco Porti la partita così Porco due, la faccio così, tanto la maglietta l'ho buttata ormai Bello, peloso, sì, cazzo Sì, cazzo Ma non è che comanda Eh? Non è niente questa Fanculo, ma dato che stavo fuori Oppure non ho potuto prendere quella skin che ballava Fallava, fanculo, va Vabbè, ritornerà Sì Patrizio, grazie mille per l'euro No Emo, guarda, guarda Guarda qua che... Una bestia, una bestia Una bestia Però fa un po' freddo Vabbè, faccio sta partita Ho dei capelli allucinanti, ragazzi Sembra che... Oh, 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 oh Dei capelli incredibili Oh, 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 oh Regà, sto rincognito e sto stanco Ma che cazzo volete? Ma non sentite le cazzate che sto di? Porca miseria Nooo Dopo leggo tutti, ragazzi Adesso blocco un attimo la chat da me Così almeno non mi perda nessuno Angela! E' stato due giorni che intocco Stava di Clash Royale Esatto E' quello che pensavo anch'io No, c'è un basso